Membru FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, husi Komponente Navál Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hamutuk ema na'in-ualu, kinta dadeer ne'e, hetan asidente ho karreta, hafoin halo patrullamentu ba Citrana, suku Beneufe, sub-rejiaun Nitibe. Maibé foin mak to'o área Utau Foz, suku Suniufe, karreta monu ba rai naruk, hodi rezulta na'in-tolu kanek todan no na'in-lima kanek kmaan. Doutór Henrique Coa, ne'ebé responsavel ba tratamentu ne'e, esplika, hafoin to'o ekipa médiku halo kedas atendimentu, maibé na'in-tolu hetan kanek todan no na'in-lima seluk kanek kmaan. Informasaun husi diretór klínika, tanba informasaun mai husi baze katak iha asidente úniku maibé masál, sira na'in-ualu ne'ebé monu ho sira-nia karreta rasik, iha jam 10:45 hanesan ne'e. Sira mai to'o emerjénsia Cairo ho 11:55. Ne'ebé agora sira na'in-ualu atende, ami atende tiha ona, ne'ebé ho kondisaun ne'ebé di'ak. Ne'ebé la iha asidente ne'ebé fatál, só na'in-rua de'it mak iha, na'in-tolu mak hetan kanek kmaan, ne'ebé ami atende hotu tiha ona, sira seluk kondisaun normál. Entretantu, tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli IP, to'o tuku 14 lorokraik ne'e, membru F-FDTL na'in-ualu ne'e sei kontinua halo tratamentu iha sala emerjénsia Hospital Referál Oekusi.